Kommune Kujallermi nunaqarfik qassimiut aalisakkeriveqaqqilerpoq. Siornatigut aalisakkeriviusimasoq Iluliaq Seafood A/S-ip massakkut ingerlattussanngormagu. Aalisakkat assigiinngitsut qerititerlugit tunisassiarineqassammata nunaqarfimmut iluaqutaassasoq Iluliaq Seafoodimeersut neriuutigaat. Tassa aalisartut tamarmik periarfissinneqassapput aamma avataaniittut tunisorisut aamma tikilluaqqusaaput tamaanga. Aamma Amerikamiut qaffasissumik atorfillit nunatsinni tikeraarneraniit nutaarsiassiisaagut. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Angallannermut kiffartuussinermi pitsanngorsaatissanut aningaasat illikartinneqartut sumut atorneqarnissaat attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap aaqqiagiinngissutigaat. Atagu attaveqatigiinnermut naalakkersuisup ataatsimiititaliamut inassutaa takoqqaalaariartigu. Aningaasanut inatsimmi 2019-imoortumi 8 million koruunit akuerineqarnikuupput. Aningaasat amerlanerpaartaat tassa 6 million koruuningajaat umiarsualivinni talittarfinni qulimiguulinnut mittarfinnilu utaqqisarfinnut atorneqassasut naalakkersuisup inassutigaa. Taakkunanngalu sinneruttut 2 million koruunit missaanniittut kiffartuussinermut isumaqatigiissutip pitsanngorsarnissaanut atorneqartussanngorlugit inassutigalugu. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap utaqqisarfiit pitsanngorsaavigineqarnissaannut aningaasaliisoqarnissaa pisariaqartoq qularinngilaat. Taakkuli immikkut sanaartornissamut aningaasaliinikkut isumagineqartariaqartut naliliipput. Aningaasallu tamakkiisut tassa 8 million koruunit angallannermi kiffartuussinermi pitsanngorsaanermut atorneqarnissaat pisariaqartinneqartoq ataatsimiititaliaq naliliivoq. Naalakkersuisoq aningaasanik tulleriiaarinerlunnerarlugu inassutaalu akuerinagu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq tusagassiutinut nalunaaruteqarpoq. Suliap taassuma killinnera Inuit Ataqatigiinniit politikkikkut oqaaseqartartup apeqquserpaa. Nassuiaasoqarnissaalu kissaatigalugu. Angallannermi kiffartuussinermut isumaqatigiissut ukiut marluk matuma siorna atsiorneqarpoq. Naammagineqarsimanngeqisorlu Inatsisartunut ilaasortap maluginiarpaa. Piffissap ilaani ima ingasatsigivoq. Naalakkersuisoqarfimmi apuussatut tusaaneqarpasinngimmat taava aamma Inatsisartuni nassiussuillu aallartikkaluarput. Kiffartuussinissamik isumaqatigiissutinik pitsanngorsaanermut 8 millioner koruunit ilaasunik angallassinermut tapiissutit pisortat timmisartuussineranni umiarsuarmillu angallassinerani isumaqatigiissuteqarnissamut atugassatut naatsorsuussaapput. Naalakkersuisup kiffartuussinermut isumaqatigiissutip pitsanngorsarnissaanut 2 millioner koruunit atorneqarnissaat inassutigaa. Tamannali aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit oktoberip 14-ianni itigartitsissutigineqarpoq. Kingunerisaanillu naalakkersuisoq tusagassiutinut tamanna pillugu nalunaaruteqarpoq. Tassungalu killittoqarnera naalakkersuisunut illuatungiliuttunit, tassa Inuit Ataqatigiinnit politikkikkut oqaaseqartartumut apeqqutinik arlalinnik pilersitsivoq. Toqqasimi suliat naalakkersuisut avammut nalunaarutigerpallappai, tusagassiorfitsigut paasivarput. Tamanna Inatsisartut suleriaasianni inatsisit naapertorlugit inerteqqutaavoq. Taamaammat piseruna imaannaanngitsutut isigivara. Angallannermi kiffartuussinermut isumaqatigiissutip pitsanngorsarnissaanut suleriaaserineqartoq ammasumik ingerlanneqartariaqartoq Aqqaluaq B. Egede isumaqarpoq. Matoqqasut taakkua imarisai tamarmik saqqummiunneqartariaqarput. Matoqqasimi suliaq, isertuusassat suliaq, avammut suaarutigineqarpoq, itigartinneqarsimasoq, ukualu itigartikkaat. Taamaammat taanna imaannaanngitsorujussuuvoq. Naalakkersuisoq aammalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq nassuiaasariaqarpoq susoqarnersoq uani suliami. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen pisoq pillugu apersorumasimagaluarparput, maannakkulli akissuteqarfiorusunngikkallarlugu Qanoruumut ilisimatitsivoq. Taamatullu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Hermann Berthelsen aamma ataatsimiititaliami ilaasortaq Múte B. Egede oqaaseqartinniaraluarpagut. Taakkuli nipangiussisimasussaatitaanertik pissutigalugu oqaaseqarnissamik kissaateqanngillat. USA-miit atorfillit sapaatip akunnerata siuliani tikeraarput. Tigussaasumilli isumaqatigiissusiortoqanngilaq. Amerikamiulli Pituffimmiinnerannit nunatta annerusumik pissarsinerunissaa Naalakkersuisut tikeraartunut annguppaat. Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiani qaffasinnerpaamik atorfillit ilaat Thomas Ulrich Brechbuhl Amerikamiut illersornissamut ministereqarfianit Amerikamilu sillimaniarnermut siunnersuisoqatigiivinit sinniisunit ilaqarluni nunatsinniittut danskit nutaarsiassaqartitsiviata Berlingskep sapaatip akunnerata siuliani allaaseraa. Amerikamiut tikeraarneranni Naalakkersuisut aningaasaliisoqarnissaanut suleqatigiinnissamut niuernissamullu periarfissanik saqqummiipput. Angalanerli ilisimasassarsiornerummat aalajangersimasumik isumaqatigiissuteqartoqanngilaq. Siunnersorti Brechbuhl paasisaqangaarsimalluni angerlassasoq qanorlu ililluni Kalaallit Nunaata Danmarkip USA-llu akornanni suleqatigiinnerup nukittorsarsinnaaneranut isumassarsianik tigussaasunik pilersitsissasoq qularutiginngilara. Naalakkersuisulli Pituffimmi isumaqatigiissutit annaaneqartut pillugit Amerikamiunut toqqaannartumik oqaloqateqarsinnaasimanerat nunanut allanut tunngasunut Naalakkersuisup erseqqissaatigaa. Naalakkersuisut Amerikamiut ataatsimeeqatigigaangamikkit sutigut tamatigut Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfeqarnerat Kalaallit Nunaannut takussaasunik iluaqutissaqarnissaa pingaaruteqartoq erseqqissartarpaat. Pingaartumillu kiffartuussinissamik isumaqatigiissut. Tamanna siunnersortimut Brechbuhlimut aallartitaanullu oqaatigeqqipparput. Amerikamiut Danmarkimut aallartitaata Carla Sandsip nunarput ukioq manna arlaleriarluni tikeraarpaa. Taannalu angalanermi matumani aamma peqataavoq. Nunatta Eqqartuussineqarfia Tasiilami nunaqarfiinnilu oktoberimi sulineraniit politiit tusagassiuutinut nalunaarumminni suliat marluk immikkut allaaseraat. Angut 31-nik ukiulik niviarsiaqqamik 13-inik ukiulimmik pinngitsaaliissimasutut ukiumi ataatsimi qaammatinillu qulingiluani eqqartuussivimmi pineqaatissinneqarsimasoq Nunatta Eqqartuussineqarfiani ukiuni marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu kiisalu niviarsiaqqamut 80.000 koruuninik taarsiissussanngorlugu pineqaatissippaa. Suliami allami angut 30-nik ukiulik niviarsiaqqamik 13-inik ukiulimmik pingasoriarluni atoqateqarsimasutut niviarsiaqqallu 14-inik ukiullip iviangiinik attuuannissimasutut qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarpoq. Suliani marlunni pineqaatissiinerit assigiinnginnerat suliami siullermi angutip pinngitsaaliineranik pissuteqarpoq. Kuummiuni sermiligaamilu erngup misissuiffigineqarnerani uuliamik akoqarnerinik malunniutinik nassaarfigineqarput. Massakkuugallartoq ilisimaneqanngilaq suminngaanniit mingutsitsisoqarsimanersoq. Mingutsitsineq suminngaanneernersoq paasiniarlugu piaartumik misissuisoqassasoq aamma piaartumik imilerivimmi kulfilterimik immikkut ittumik ikkussisoqarnissaa taamaalillunilu mingutsitsinerup peerneqarsinnaanissaa Nukissiorfinniit pilersaarutigineqarpoq. Matumani uulia annikitsuararsuummat peqqissutsimut ulorianartorsiortitsinngitsoq nunatsinni nakorsaaneq naliliivoq imerlu suli imerneqarsinnaavoq. Immiaaqqanik aalakoornartortaqanngitsunik nunatsinnut eqqissisoqarsinnaanngornissaa pisiniarfinnilu tuniniaasoqarsinnaanngornissaa Naalakkersuisut akuerivaat. Taamaalilluni immiaaqqat aalakoornartortaqanngitsut eqqorneqarsinnaanngorlutillu tuniniarneqarsinnaalerput. Inatsit malillugu immiaaqqat aalakoornartortaqanngitsut aalakoornartumik annerpaamik 0,5 procentimik akoqarsinnaatitaapput. Qimmit allanertat Qeqertarsuarmut eqqunneqarsimasutut pasineqartut politiini 2017-imili suliassanngortinneqarsimagaluarput. Qeqertarsuarmi qimmit allanertat pillugit suliaq suli ingerlajuarsinnarpoq. KNR-imiit siornatigut oqaluttuarineqarnikuuvoq Namminersorlutik Oqartussat aasaq manna suliassanngortitsisimasut. Kisianni suliassaq politiinit pisoqalisimasutut nalilerneqarnikuuvoq. Misissuiffigineqarnera unitsinneqarluni. Kisianni maannakkut paasinarsivoq politiit 2017-imi decembarimili suliassanngortinneqarsimagaluartoq. Kalaallit Nunaanni Politiini unnerluussussaatitaasut pisortaat Morten Nielsenip tamanna uppernarsarpaa. Det er jo rigtigt, der har været en henvendelse til politiet i 2017. Ilumoorpoq innuttaasut ilaannit Qeqertarsuarmi qimmerineqaqqusaanngitsunik pasitsaassoqarluni politiinut 2017-imi saaffiginnittoqarsimammat. Politiilli piffissami tamatumani qimmit pineqartut kalaallit qimerineraat qimuttuunersut qularnaatsumik nalilersinnaasimanngilaat. Taamaattumik uumasut nakorsaat isumasiorneqarpoq. Uumasullu nakorsaata assit takusani aallaavigalugit qimmit kalaallit qimmerigaat qimuttut nalilerpai. Politiillu taamaammat 2017-imi suliassanngortitsineq misissuiffiginiarnagu aalajangerput. Kisianni kimigiisertoqarneratigut ilaatigut Kalaallit Nunaanni qimussertartut kattuffianniit uumasut nakorsaat 2018-ip aasaanerani qimmit DNA-vanik misissuinissamut atugassamik qimmimik tigusaqarpoq. Kalaallit Nunaanni politiit Namminersorlutik Oqartussani Qeqertarsuarmut qimminik allanertanik eqqussisoqarsimaneranut pasilliutinik DNA-mik misissuinerit aasaq manna juulimi piareermata tunniussivigineqarput. DNA-millu misissuinerup inerneri ukioq manna juulimi piareertut suli isertuunneqarput. Politiillu tunniussineq taanna misissuiffigeqqinniarnagu aamma unitsippaat. Det er forældelsesfristen. Altså reglen er i en sag, hvor der alene bliver spørgsmål om påstand om bøde. Suliat pisoqalisarneranut tunngassuteqarpoq. Politiit suliani akiliisitsinermik kinguneqartitsiusussani unnerluussussaataanngikkunik akiliisussanngortitsissimasussaatitaapput pinerluttoqarsimaneranit ukiut marluk qaangiutsinnagit. Matumanilu DNA-mik misissuinerit inerneri kiisalu politiinut tunniussineq qimminik eqqussinermiit ukiut marluk qaangiutereersimanerani pimmat taava suliaq politiinut anngunneqarnermini pisoqalereerpoq. Libanonimi aningaasarsiornikkut ajornartorsiorneq pillugu ullut 13-it eqqissiviilliortoqarpoq. Tamannalu kingunerisaanik Libanonip ministeriunerata Saad al-Haririp tunuarniutini tunniuppaa. Libanonimi politikerit peqquserluttuliortutut innuttaasunit isigineqartut Ritzau allappoq. والشعب اللبناني Haririlu marlunngornermi oqarpoq politikerit siuttuisa Libanonip illersussallugu akisussaaffigigaat. Politikkikkullu atuuffiit allanngorartartut nunallu ataqqinassusaa sillimaniarnikkullu inissisimanera pingaaruteqarnerusut. Haririp TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartumi oqalugiarluni tunuarniuteqarniarnini oqaatigaa. Sunni muslimit aningaasaatilissuarlu Saad al-Hariri 2019-imili naalakkersuisuutitaqarput. Naalakkersuisooqatigiillu qaammatit arfineq-pingasut matuma siorna pilersinneqarlutik. Innuttaasullu amerlaqisut akerliussutsimik takutitsisaqattaarput. Akerliusullu ilaat tigusarineqarlutik. Kommune Kujallermi nunaqarfiit inukinnersaat qassimiut 20 ataallugit innuttaqartoq aalisakkeriveqaqqilerpoq. Siornatigut aalisakkeriviusimasoq Iluliaq Seafood A/S-ip massakkut ingerlattussanngorpaa. Aalisakkat assigiinngitsut qerititerlugit tunisassiarineqassammata nunaqarfimmut iluaqutaassasoq Iluliaq Seafoodimeersut neriuutigaat. Nunaqarfeeraq qassimiut Qaqortup kitaani inissisimasoq kingumut aalisakkeriveqaqqilerpoq. Iluliaq Seafoodip qassimiuni aalisakkerivittaava atoqqaarfissiorlugu nunaqarfimmiunut ippassaq kaffillertoqarpoq. Ippassaq ammaanersiorpugut, nunaqqatigiinnut kaffillerluta ataatsimooqatigiippugut tamaani fabrikkimi. Siornatigut aalisakkeriviooreersoq Iluliaq Seafoodimeersut nutartersimasaat massakkut taamak isikkoqarpoq. Aalisakkeriviunikuusimavugut siornatigut. Taava juulip aallaqqaataani tamaani atorfinikkama nammineerluta sulisukkalu nammineerluta nutarternikuuarput, ingerlaterusaarnikuuarput. Ajunngitsorujussuuvoq mikigisassaananilu. Aalisakkat tulaasorneqarsinnaasut tamarmik qeritinneqartarnissaat pilersaarutaavoq. Aalisakkat, saarulliit, qalerallit, nataarnat, suluppaakkat, qeeqqat, oquuttallu. Qassimiuni innuttaasut piffissami matumani 18-iusutut nalunaarsorneqarsimapput. Nunaqarfimmi aalisartut pingasuupput, taamaammat Iluliaq Seafoodip ningittagarsuutaa Tunulliarfik Qassimiunut tulaasisassasoq aamma pilersaarutaavoq. Aalisartullu kikkulluunniit tulaasuinissamut aamma periarfissaqarput. Tassa aalisartut tamarmik periarfissinneqassapput aamma avataaniit tunisorisut aamma tikilluaqqusaapput tamaanga. Nunaqarfilli Qassimiut Kujataani nunaqarfiit allat assigalugit inukilligaluttuinnarmat aalisakkeriveqaqqilernera nunaqarfimmut iluaqutaassasoq Iluliaq Seafoodip Qassimiuni aalisakkerivittaavani pisortanngortup naatsorsuutigaa. Nuannaarutigisorujuuaat nunaqarfimmiut ammarnera. Naatsorsuutigaara iluaqutaalerumaartoq tamaanga nunaqarfimmut. Qassimiuni Iluliaq Seafoodip aalisakkerivittaavani sulisut tallimaapput. Alutornartumillu naggasiuteqassaagut, tassa Nuup eqqaani Qilak ataasinngormat unnukkut nalunaaqutaq 18.56 kusanarluinnartumik qaamaallarujussuarpoq. Tamanna qarasaasialerinermi suliffeqarfiup Nukik IT-p videomik immiussissutaanit immiunneqarpoq. Kiorsimeersut eqqoriarpaat ullorissap anarisimassagaa. Immiussaq uteqattaartilaassavarput. Ullorissap anarigunagaata akiata eqqaani Qilammi qaamaallannerujussuaq immiussami alutornarluinnartumi takussaapput. Nukik IT Tuapannguaniit Avannaata Kitaanut tassa akianut sammisumik videomik immiussissuteqarpoq. Taanna aalasoqaraangat isumaminik immiussisartussaanngorlugu aaqqitaavoq. Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu Ujarassiuut Misissuisitsisarfianeersut tassa Kiorsimeersut immiussaq isiginnaareeramikku eqqoriarpaat takusartik ullorissap anarigaa. Trine Dahl Jensenip Kiorsimeersup avataarsuata ujaraanik takunnissorisimasut nittartakkamut ilkuule naggat.dk-mut nalunaaruteqarnissaanut kajumissaarpai. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Imaluunniit Radioavisi tusarnaanngitsoorsimagukku nittartakkatsinni aamma tusarnaarneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.